los escucho, ¿cómo están? Bien, tienen que decir bien, todos bien. Bueno chicos, vamos a comenzar con una actividad, con una canción que se llama La Mariposita. Mientras suena la canción, ustedes van a ir haciendo el ejercicio. Allá atrás van a ver las tortuguitas que yo le puse. Vamos a ir saltando, primero con un pie en cada tortuguita, luego con el otro pie y luego con los dos pies juntos, ¿sí? Vamos a ir y vamos a ir tocando, nada más que es simple para entrar en calor, para luego comenzar con la otra actividad que es más divertida. Vamos chicos, ponemos música y empezamos. Vamos, primero con un pie, ¿sí? Mariposita está en la cocina haciendo chocolate para la madrina. Poti, pata de palo, ojo de vidrio y nariz de guacamayo. Mariposita está en la cocina haciendo chocolate para la madrina. Poti, pata de palo, ojo de vidrio y nariz de guacamayo. Bueno chicos, luego de haber comenzado, de haber entrado en calor, nos vamos a hidratar. Vamos a ponernos en gel o alcohol. Vamos a comenzar con la actividad. Les voy a explicar rapidito. La actividad va a consistir, como verán, nuestras pelotas de trapo que hemos estado usando están arriba, allá una arriba, acá dos arriba, en el piso, por allá abajo están escondidas. Yo voy a tener que ir saltando, primero con un pie y luego con los dos pies. Y la tengo que invocar en mi caja que está ahí. La tienen que tratar de invocar ahí, ¿sí? Vamos a poner música que les guste a cada uno. Yo voy a poner la música que me gusta a mí para hacer la actividad y comenzamos. Empezamos primero con el pie derecho, vamos buscando, ¿sí? Largamos de acá donde estoy yo y empezamos a buscar todas las pelotitas. Vamos. Discúlpame mi amor por esta invitación. Vámonos para el baño, que nadie nos está viendo. Si no me conoces, nos vamos conociendo. Sé que suena loco, pero me gusta tanto. Estar un día más así yo no lo aguanto. Vámonos a la luna, vámonos para el cine. Vamos a dar un beso que nunca se termine. Si quieres algo serio, hay que ver mañana. Si somos novios o somos ganas. Si somos novios o somos ganas. Tranquila, hay que ver mañana. Si te vuelvo a ver, se me vuelve a parar la respiración por verte bailar. Si tú sabes que te gusto, ¿por qué te haces la loca? Cuando yo te miro, te muerde la boca. Yo solo quiero verte bailando sin ropa, en la misma cama, en la misma nota. Vámonos para el baño, que nadie nos está viendo. Y si no me conoces, nos vamos conociendo. Sé que suena loco, pero me gusta tanto. Estar un día más así yo no lo aguanto. Vámonos a la luna, vámonos para el cine. Vamos a dar un beso que nunca se termine. Si quieres algo serio, hay que ver mañana. Si somos novios o somos ganas. Si somos novios o somos ganas. Tranquila, hay que ver mañana. Si somos novios o somos nada. Tranquila, hay que ver mañana. Vacila que la vida va veloz, igual que tu ex, que era medio precoz. Contigo siempre he hecho más de... Bueno chicos, eso ha sido la actividad. Me olvidé de explicarles, presten atención. Cuando tiran, cuando yo salto con el pie derecho, tiramos con el pie derecho. Cuando salto con el otro pie, el izquierdo, tiro con el lado izquierdo. Cuando saltamos con los dos, tiro con los dos brazos. ¿Estamos? Chicos, espero que se hayan divertido. ¿Sí? Vamos a volver a la cama
a la calma, al ritmo de una canción que dice canciones infantiles. La van a buscar. Las mejores canciones infantiles salen de las canciones infantiles. Un tema para relajarnos, y vamos haciendo todo lo que dice nuestro muñequito. Ahí van a escuchar todo lo que dice nuestro muñequito, lo vamos a ir diciendo y haciendo. Vamos. Pimpón es un muñeco muy guapo de cartón. Se lava la carita con agua y con jabón. Pimpón siempre se peina con peine de marfil. Y aunque se hace tirones, no llora ni hace así. Pimpón, dame la mano con un fuerte apretón, que quiero ser tu amigo. Pimpón, pimpón, pimpón. Pimpón es un muñeco muy guapo de cartón. Se lava la carita con agua y con jabón. Pimpón siempre se peina con peine de marfil. Y aunque se hace tirones, no llora ni hace así. Pimpón, dame la mano con un fuerte apretón, que quiero ser tu amigo. Pimpón, pimpón, pimpón. Bueno, chicos, ¿qué tal anduvo esa? ¿Qué tal anduvimos? El cuerpo ya tiene que estar relajado. Mientras la canción va fluyendo, ustedes tienen que tomar aire y exhalar. Cuando no dice, cuando Pimpón no hace nada, ni se peina ni se lava la cara, ustedes van tomando aire. Inhalamos y soplamos. Inhalamos y soplamos. Siempre que Pimpón no esté haciendo nada, ustedes tomamos aire y soplamos. Chicos, siempre nuestro alcohol. Ponemos nuestro alcohol, nuestra agua para hidratarnos, y estamos finalizando nuestra actividad del día de hoy. Chicos, espero que se hayan divertido, ¿sí? La puedan realizar con papá, mamá, con los hermanos, con quien quieran. Recuerden siempre el agua, el alcohol. Recuerden, si salen de casa, usen el tapaboca, ¿sí? Anden con mamá para todos lados, no salgan si no les corresponde, y cuidémonos desde casa. Chicos de la salita de 5, no escucho, de 5. Chicos, nos estamos viendo en la próxima actividad. El profe me les deja un beso enorme. Chicos, nos vemos. Chao, chao.